Nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab tau los ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau hnub tim 14 lub 8 hlis xyoo 2023. Uas nyob rau hnub no, kuv Tub Muaj Xov Xwm tau los ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas peb cov Hmoob nyob thoob qab ntuj ntawm no, hais txog kev tsov kev rog ntawm lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias nyob rau hnub no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li tsab xov xwm tuaj tshiab nyob rau hnub no tau qhia paub txog hais tias lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias cov tub rog tau sib ntaus sib tua, cov ua tsaug tuag, cov puas tsuaj puas ntsoov kuj ntau kawg li nyob rau hnub no. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav soj qab thiab mloog saib txog tsab xov xwm tuaj tshiab thiab kev sib ntaus sib tua nyob rau hnub no ua kev paub rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau hnub no. Yog li ntawd caw peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los koom kuv thiab peb los mus saib ua ke nyob rau lub sij hawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li xov xwm tau qhia paub tuaj hais tias nyob rau hnub no, cov tub rog Lav Xias thiab tub rog Ukraine tau los mus sib ntaus sib tua nyob rau ntau thaj chaw uas lub teb chaws Ukraine yav qab teb. Yog li ntawd thaum nyob rau hnub no, pab tub rog lim khais uas nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine uas yog haiv neeg tsawg lossis ib pab neeg twg yuav tuaj tseeb teb chaws nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine uas yog pab tub rog lim khais. Pab tub rog lim khais ntawm no yog ib pab tub rog uas yog ib haiv neeg tsawg, tiam sis nws kuj yog ib pab neeg uas nyob rau lub teb chaws Ukraine thiab lawv kuj tuaj txeeb teb chaws rau lawv haiv neeg uas yog haiv neeg tsawg nyob rau hauv teb chaws Ukraine no thiab. Yog li ntawd pab tub rog lim khais ntawm no tau los mus qhia hais tias nag hmo thiab thaum tag kis ntawm no cov tub rog Ukraine tau tua cov mos txwv cuab luaj foob pob uas cov mos txwv npoos npib uas loj ntawd mus rau hauv lub teb chaws Lav Xias cov tub rog lub yeej tub rog uas yog thaum 5 teev 35 thiab txog thaum 6 teev thaum tag kis sawv ntxov no lawv tau tua mus rau hauv lub tuam ceeb nroog Moscow uas yog cov phom lawv tua mus yog xya lub cov niam phom npoos npib uas muaj tus yam ntxwv loj li 155 milim los mus rau hauv thaj chaw hauv lub tuam ceeb nroog Moscow. Tiam sis qhov uas lawv hais tias qhov uas yuav tua pes tsawg tus lawv tseem tau los mus ntsuag thiab tab tom tshuaj saib tua pes tsawg tus nyob rau xya lub mos txwv cuab luaj foob pob uas lawv tua mus rau Moscow. Tiam sis qhov no tsis tau muaj kev tawm suab los ntawm sab tub rog Ukraine, tsuas yog pab tub rog lim khais tuaj qhia paub thiab hais li ntawd xwb. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias thaum tsaus ntuj yuav muaj kev qhia paub txog qhov uas lawv tua li no thiab lawv sib cav sib ceg txog qhov no. Dhau li ntawd peb los mus saib txog pab tub rog Lav Xias tau qhia li cas. Nyob rau pab tub rog Lav Xias tau qhia tias pab tub rog Ukraine tau raug kev puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg nkaus nyob rau hauv lub nroog Borodov. Nyob hauv lub nroog Borodov hauv lub teb chaws Lav Xias uas lawv tuaj mus txeeb thiab mus tua nyob rau lub nroog no, lawv tau qhia tias cov tub rog Lav Xias tau tua cov dav hlau ya ntsuab ntug uas yog cov UAV ntawm cov tub rog Ukraine uas tso ya mus rau hauv lub tuam ceeb nroog Moscow. Lawv tau qhia tias cov tub rog tau raug tua thim rov qab thiab cov dav hlau ya ntsuab ntug raug lawv tua poob ntau kawg li nyob rau hnub no thaum tag kis sawv ntxov no. Nyob rau qhov ntawd tus thawj tswj hwm uas saib xyuas ntawm cov tub rog Ukraine yawg Ohod Kirimenko tau qhia paub hais tias cov tub rog Lav Xias tau tua tuaj cov niam phom loj uas ya ntsuag kev deb tuaj rau hauv lub nroog Kherson, ua rau xya tus pej xeem tsaug tuag nyob rau qhov ntawd muaj ib tug me nyuam nyuam qhuav muaj 23 hnub lossis nyuam qhuav yug tau es muaj 23 hnub nyob rau hnub no xwb ces raug cov mos txwv cuab luaj foob pob tua ya tuaj tshuav hauv ntawm lub nroog Kherson, ua rau ib tug me nyuam pej xeem tsaug tuag nyob rau thaum tag kis sawv ntxov no. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tseem tau qhia paub hais tias tus tuam thawj tub rog Ukraine tau qhia paub hais tias cov tub rog Lav Xias tau tua xya zaus cov niam phom loj uas tua ya ntsuag kev deb tuaj los mus tshuav 47 thaj chaw nyob nyob rau hauv cov pej xeem uas nyob coob coob nyob rau ntawm Kherson, ua rau cov thaj chaw thiab cov tsev nyob ntawm cov pej xeem ntawm no raug pob puas tsuaj puas ntsoog thiab kub hnyiab ntau kawg nkaus. Tiam sis nyob rau thaum tag kis sawv ntxov no, sab tub rog Lav Xias tsis tau qhia thiab tsis tau tawm suab tuaj txog qhov uas lawv tua tshuav 47 lub nroog nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine li. Yog li ntawd ntseeg thiab cia siab tias thaum tsaus ntuj yuav muaj kev qhia paub txog tsab xov xwm uas lawv sib cav sib ceg los mus tua cov nroog uas cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Kherson thiab ntau thaj chaw hauv lub teb chaws Ukraine no. Ntxiv mus peb mus saib txog qhov kev sib ntaus sib tua uas txeeb teb chaws seb lawv ho mus tua thiab txeeb tau li cas nyob rau hauv cov tub rog Ukraine. Tus tuam thawj saib xyuas pab tub rog Ukraine tau qhia paub tuaj hais tias kev sib ntaus sib tua ntawm cov tub rog Ukraine tau tua thiab nias nkag mus rau hauv tus yeej tub rog nyob rau yav qab teb txij kiag ntawm Kherson mus rau pem Donetsk, ces lawv tau tua thiab txaws cov tub rog Lav Xias, lawv tau mus tua thiab tshuav nias tu kiag tus ntxa yeej uas tus yeej tub rog lawv tau tua, tshuav cov tub rog Lav Xias tus ntxa yeej tu kiag thiab tshuav nias tau mus rau hauv lub tub rog. Lawv tau tua thiab txeeb tau 16 txog 19 ki lus mev, 19 ki lus mev ntsug kev tob mus rau tom hauv ntej thiab txaws nrua tus laj kab txij kiag ntawm Kherson mus rau pem Donetsk. Ces lawv tau qhia hais tias lawv txeeb tau ntsug kev deb mus tom hauv ntej yog 19 ki lus mev nyob rau nag hmo thiab thaum tag kis sawv ntxov no. Yog li ntawd qhov no yog ib qho kev qhia paub txog cov tub rog Ukraine tab tom tua nias mus rau tom hauv ntej thiab txeeb tau lawv thaj chaw zuj zus rov qab los, txawm tus ntxa yeej thiab tus laj kab tua rog nias mus rau hauv cov tub rog Lav Xias lub yeej tub rog. Yog li qhov no yog ib qho kev qhia paub tuaj nyob rau thaum tag kis no. Thaum li ntawd lawv tab tom tua siv zog nias mus rau nram koog pov tswv dub thiab ti nkaus mus rau tom lub koog pov tswv Azov uas nyob rau pem Donetsk yav qab teb uas ti nkaus nyob rau nram lub koog pov tswv. Yog li ntawd thaum tag kis sawv ntxov no lawv cov tub rog tab tom txhib tub rog coob kawg nkaus mus tua nyob rau tom koog pov tswv. Lawv hais tias lawv yuav tua thiab txeeb ti nkaus mus rau tom koog pov tswv Azov thiab ti nkaus rau nram lub koog pov tswv dub. Dhau li ntawd tseem muaj ib co tub rog tau los mus sib ntaus sib tua nyob rau nram koog pov tswv dub nyob rau hnub no hnyav kawg nkaus nyob rau hnub no thiab. Yog li ntawd kev qhia paub nyob rau cov tub rog Ukraine tau tua thiab txeeb raws tus kwj tua rog uas yog 19 ntsug kev deb ki lus mev ntawd ua rau tus nom tswv Amelikas thiab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob uas yog teb chaws Askiv thiab lawv tau los mus tawm suab hais tias qhov uas cov tub rog Ukraine tau tua nias mus rau tom hauv ntej thiab txeeb tau cov teb chaws rov qab los yog ib qho kev uas tsuaj ntseg thiab tsuaj khov rau pab tub rog Ukraine yuav tua thiab txeeb nias zuj zus rov los mus. Txawm tias lawv tua thiab txeeb tau tsawg los qhov no yog ib qho kev tsuaj khov uas lawv txeeb txog qhov twg lawv nias nyob mus rau qhov ntawd thiab tso tus ciam teb tus chij rau qhov ntawd. Yog li qhov no yog ib qho kev uas qhia paub tuaj nyob rau cov koom haum nyob rau sab hnub poob thiab tsoom nom tswv uas tau pab kev tua rog rau cov tub rog Ukraine. Yog li ntawd peb los mus saib txog qhov kev puas tsuaj puas ntsoog ntawm pab tub rog Ukraine thiab pab tub rog Lav Xias tau los mus sib ntaus sib tua thaum nag hmo tsaus ntuj thiab los txog tau thaum tag kis no seb ho tua li cas. Nyob rau sab tub rog Ukraine, tus tuam thawj tub rog Ukraine tau qhia paub tuaj hais tias txij ntua thaum kev tso kev rog los ntaus txog thaum tag kis sawv ntxov no, cov tub rog Ukraine tau tua cov tub rog Lav Xias tuag yog 253,850 tus tub rog tau tua tuag nyob rau xuav txog ntua thaum tag kis sawv ntxov no. Nyob rau qhov ntawd lawv tau qhia paub hais tias muaj 560 tus raug tuag nyob rau hnub tim 12 los rau hnub tim 14 thaum tag kis sawv ntxov no. Yog li nyob rau ob hnub no cov tub rog Lav Xias raug lawv tua tuag yog 560 tus nyob rau ob hnub ze ze uas yog hnub tim 12, 13 thiab 14 los mus rau tam sim no ces raug lawv tua tuag yog 560 tus tub rog Lav Xias yom. Dhau ntawd lawv tau qhia paub hais tias cov tub rog Ukraine tau qhia paub hais tias tag nrho cov tsheb tua rog thiab cov niam phom loj uas nyob rau sab tub rog Ukraine lawv mus tua thiab tshuav yog 4,298 lub tsheb luv tham lossis xe tăng ntawm cov tub rog Lav Xias raug lawv tua tuag thiab tawg puas tsuaj puas ntsoog tag. Nyob rau qhov ntawd muaj cov tsheb qhwv kav hlau uas tua cov niam phom loj nyob rau saum tsheb yog 8,335 lub, nrog rau cov tsheb tua rog uas tua cov niam phom tsis hnov suab ntsov ntawd yog 5,072 lub cov niam phom loj, nrog rau cov niam phom me uas tua hauv av mus tawm tsam rau saum ntsuab ntug thiab mus rau cov thaj chaw uas cov ntsoog loj ces lawv tua poob cov de uas loj thiab me zog ntawd yog 477 lub cov niam phom uas tua txij hauv av ntawm no mus rau saum ntsuab ntug thiab tshuav ntau thaj chaw uas yog cov phom tua ntsug kev deb ces yog 477 lub nyob rau thaum tag kis ntawm no. Yog li ntawd peb pom tau hais tias nyob rau sab Lav Xias ces raug cov tub rog Ukraine tua thiab tshuav puas tsuaj ntau kawg li, tsis hais tej tub rog thiab cov tsheb tua rog uas yog cov tub rog twb raug tuag coob kawg nkaus thiab lawv tej cov tsheb tua rog los raug puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg li. Uas yog cov tub rog Lav Xias twb tuag li 253,850 tus tub rog ces coob kawg nkaus li lawm. 253,850 tus tub rog raug tua tuag ces coob kawg nkaus. Nyob rau qhov ntawd lawv tej tsheb tua rog raug tuag txhiab txhiab rov saud xwb uas yog twb yuav raug vam rov saud, 8,335 cov niam phom tua ya nruab nrug uas loj nyob rau saum tsheb, thiab 5,072 lub cov niam phom tua tsis hnov suab ntsov, nrog rau 477 lub cov niam phom tua hauv av no mus rau saud. Ces pom tau tias cov tub rog Lav Xias cov tub rog thiab tej tsheb tua rog raug poob ntau kawg nkaus nyob rau kev tua tsov tua rog ntawm lub teb chaws Ukraine thiab Lav Xias ntawm no. Ib tug nom xaiv xyuas ntawm lub teb chaws Kherson uas lawv tuaj txeeb tau uas Lav Xias tuaj tab tom tswj kav nyob rau hauv lub Kherson, huv tuam ceeb nroog Kherson tau qhia paub tias nyob rau qhov ntawd cov tub rog Ukraine kuj raug pob puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tus thawj tub rog uas xaiv xyuas thiab tuaj txeeb teb chaws ntawm lub teb chaws Kherson uas zov thiab lawv tau los mus tsa ua nom tswv kav nyob rau hauv lub teb chaws uas Lav Xias txeeb tau ntawd tau qhia hais tias cov tub rog Ukraine tau raug tuag coob kawg nkaus uas yog 48,000 tus tub rog nyob rau kev tua tsov tua rog los rog rau hnub no thiab thaum tag kis sawv ntxov no thiab. Yog li ntawd peb pom tau hais tias pab tub rog Ukraine tsis tau qhia paub tuaj txog qhov no, tiam sis mas tus nom tswv uas nyob rau sab Lav Xias uas kav lub nroog Kherson uas lawv tuaj txeeb tau ntawd tau qhia hais tias cov tub rog Ukraine tau tuag 48,000 tus tub rog ntawd. Qhov ntawd kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus thiab yog ib qho tuag ntau kawg li thiab, 48,000 tus tub rog. Tiam sis qhov uas lawv paub no 48,000 tus tub rog xwb tseem tsis tau npaum li pab tub rog Lav Xias uas yog tuag ob puas ntau txhiab tus tub rog, yog ob puas ntau txhiab yuav los peb puas txhiab tus tub rog. Yog ntawd 48 tus thiab nrog rau ob puas ntau txhiab tus tub rog ces yog qev qev thiab qev ntshw phab Lav Xias cov tub rog tuag coob kawg nkaus. Yog li ntawd qhov no yog ib qhov kev uas qhia paub txog kev sib ntaus sib tua thiab kev puas tsuaj puas ntsoog ntawm pab tub rog Lav Xias thiab Ukraine nyob rau thaum tag kis sawv ntxov no. Ib qho teeb meem ntxiv thiab mas yog nyob rau hnub no cov tub rog Ukraine thiab cov tub rog Ukraine thiab cov tub rog Lav Xias, ib qho teeb meem ntxiv thiab mas yog tam sim no cov tub rog Ukraine thiab cov tub rog Lav Xias tab tom los mus sib ntaus sib tua nyob rau nram koog pov txwv dub uas yog peb pom tau tias lub koog pov txwv dub ntawm Odesa, tus tuam thawj xaiv xyuas lub koog pov txwv dub ntawm Odesa tau qhia paub hais tias lub koog pov txwv dub thiab txoj kev ua lag ua luam ntawm koog pov txwv dub Odesa tau qhib nyob rau hnub tim 12 tag los no. Ces yog li ntawd tsoom nom tswv uas nyob rau lub teb chaws Thawv Kis thiab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tab tom xa lawv tej nkoj uas tuaj yuav tej khoom noj khoom haus thiab kev lag kev luam tab tom tuaj los mus nyob rau ntawm Odesa thiab ntawm Crimea mus yuav tej kev lag kev luam nyob rau qhov no ces lawv tau qhia tias kev tsov kev rog nyob rau nag hmo txog thaum tag kis no cov tub rog Lav Xias tau tua lawv cov mos txwv thiab lawv tau tua lawv cov dav hlau UAV ya tuaj tshuav cov nkoj uas tuaj yuav kev lag kev luam nyob rau hauv lub tuam ceeb nroog Odesa. Yog li ntawd ua rau lub pas dej ntawm koog pov txwv dub ntawm no ib lub ntsws dej nyob rau nram hav tsaug pob. Yog li ntawd tam sim no lawv cov nkoj uas nyob rau lub teb chaws Thawv Kis thiab cov teb chaws uas sab hnub poob lawv cov nkoj tuaj yuav kev lag kev luam thiab ua lag ua luam ntawm no tsaug ntses nyob rau pem ze ze ntawm Crimea thiab ze ze ntawm Odesa. Yog li ntawd tus nom tswv uas nyob rau lub teb chaws Thawv Kis tab tom tuaj los mus nrog lub teb chaws Crimea tus nom tswv thiab Odesa tus nom tswv lawv mus sib tham txog qhov uas yuav tso lawv tej nkoj rov qab los mus tsev thiab xa tej khoom uas lawv yuav rov qab los. Yog li ntawd kev sib ntaus sib tua thiab txeeb koog pov txwv dub nyob rau hnub no kuj hnyav kawg nkaus thiab kuj tsos ntshai kawg nkaus nyob rau hnub no uas cov tub rog Lav Xias thiab cov tub rog Ukraine tab tom los mus sib ntaus sib tua ntawm koog pov txwv dub uas nyob rau txoj kev ntawm lub teb chaws Odesa uas lawv qhib es tso kev ua lag ua luam ntawm no. Ces lawv tau qhia tias thaum lawv qhib ntawm Odesa ntsug hauv kev ua lag ua luam mus rau lub teb chaws Thawv Kis ntawm no, lawv qhib hnub tim 12 lub 8 hli no, ces lawv qhib thaum sij hawm yog, lawv qhib sij hawm yog thaum 8 teev thaum tag kis mus rau 24 teev thaum tsaus ntuj. Yog li ntawd lawv tau qhia hais tias thaj chaw ntawm no raug cov tub rog Ukraine thiab cov tub rog Lav Xias tuaj sib ntaus sib tua ua rau cov nkoj ntawm no tsaug ntses nyob rau ntawm thaj chaw uas lawv tuaj ua lag ua luam ntawm no. Yog li ntawd tam sim no lawv tab tom los mus sib tsa sib tseg thiab daws qhov teeb meem uas lawv sib ntaus sib tua thiab tua cov nkoj uas tuaj yuav tej khoom nyob rau nram koog pov txwv dub ntawm no nyob rau hnub no. Lawv los mus sib ntaus sib tua, tua cov niam phom loj tuaj tshuav cov nkoj uas nyob rau nram koog pov txwv dub no tawg ua sab ua sua thiab tsaug puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg li. Yog li ntawd tus nom tswv uas nyob rau teb chaws Thawv Kis tab tom tuaj los mus hais tias lawv yuav ua li cas kom lawv cov nkoj uas tuaj yuav cov kev lag kev luam thiab tuaj yuav tej nplej tej pob kws thiab ntau yam ntawd kom tab pov thiab thim rov qab los mus xa tej khoom los mus txog rau lub teb chaws Thawv Kis thiab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tej nkoj uas lawv xa tuaj yuav khoom thiab ua lag ua luam ntawd kom tsis txhob tsaug puas tsuaj puas ntsoog. Yog li ntawd kev sib ntaus sib tua ntawm cov tub rog Ukraine thiab cov tub rog Lav Xias nyob rau hnub no, lawv tab tom siv zog los mus ntaus tua rog nyob rau nram koog pov txwv dub uas tej nkoj loj kawg nkaus nrog rau cov dav hlau nkoj uas tua rog nyob rau nram koog pov txwv dub tua cov niam nkoj uas loj kawg nkaus thiab cov mos txwv uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau nram koog pov tswv dub ntawm no. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias thaum tsaus ntuj yuav muaj kev qhia paub txog kev sib ntaus sib tua ntawm koog pov tswv dub thiab kev sib ntaus sib tua pem Donetsk mus rau Kherson thiab Bakhmut mus rau pem Kupias lub nroog uas lawv tab tom sib ntaus sib tua ntawm no. Yog li ntawd kev qhia paub thaum tag kis no cov tub rog kuj tau tua ntau kawg li thiab lawv cov nkoj uas tua rog nyob rau thaum tag kis sawv ntxov no kuj muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg nkaus. Tsis hais cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tuaj yuav kev lag kev luam nyob rau nram koog pov tswv dub los vim kev tua tsov tua rog ua rau lawv cov nkoj raug khuab tag nyob rau nram koog pov tswv dub. Ces tam sim no lawv tab tom los mus sib cav sib ceg thiab tab tom los mus sib hais rau nram koog pov tswv dub no. Vam thiab cia siab tias thaum tsaus ntuj yuav muaj kev qhia paub txog qhov uas lawv sib cav sib ceg sib ntaus nram koog pov tswv dub no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua ke thiab. Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug ntau rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej tau soj qab saib txog koj txog uas sib ntaus sib tua thaum nag hmo rau thaum tag kis sawv ntxov no. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib rau lwm zaj xov xwm, sawv daws nyob zoo.